kaja ai amu hpe galaw nga ninglen, anhte na asak hkrun lam hta n ni n gri hkrum sha ai nga yang, ndai lam gaw Karai Kasang a man hta mai kaja ai akyu rai nga ai, mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu na yawng hpe ga saw ai re. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu a hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta tutnawng hpring tsup nga u ga. Dai ni anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, kaja ai akyu ngu ai ga baw hta anhte rau sha, mungga hpe n-gun chyawm la ga. Kalang marang anhte na asak hkrun lam hta ndai hku myit chye ai. Jam jau jang, yak hkak jang, kamsham nga ninglen, Karai Kasang kaw anhte sit shang nga ninglen, anhte na asak hkrun lam hta yak hkak jam jau ai lam ni nga wa jang, Karai Kasang ngai hpe malap kau sai kun nga na anhte myit chye ai. Dai hku sep kawp n re. Anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw aten ladaw mahkra hta mai kaja ai lam hpe galoi mung galaw ai re ngu hpe chye na shangun yu ai. Petru a shagun ai laika 1 daw kaba 2 kaji 20 hte 21 hta ning nga tsun ai. Nanhte yubak galaw ninglen, htwi ai bye ai hkrum sha nna, machyi sharang nga myit jang gaw, hpa arawng lu myit ta? Kaja ai amu galaw ninglen, n ni n gri hkrum sha ai hte machyi sharang nga myit yang gaw, dai gaw Karai Kasang a man e akyu rai nga ai. Dai lam gaw nanhte hpe shaga ai lam rai nga ai. Hkristu mung nanhte a matu mara n ni n gri hkrum mu ai hte, nanhte shi a hkang hta hkan nang lu myit ga, nanhte a matu ningli tawn da nu ai. Karai Kasang a mungga hta anhte yu shaloi, mungga hta anhte hpe hpa baw shadum ai ta? Anhte hta yubak galaw ninglen, manang ni a htwi ai bye ai hpe hkrum sha ai rai yang, ndai gaw da hpa akyu n rawng ai. Anhte machyi sharang ai lam, yubak galaw nga ninglen anhte a asak hkrun lam hta, anhte hkrum sha ai lam mahkra gaw, hpa arawng ma n lu ai. Rai timung, kaja ai amu galaw nga ninglen, ngu mayu gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hta, dai mungga hta anhte hkawm nga ninglen, anhte tsap nga ninglen, anhte na asak hkrun lam hta e, n ni n gri hkrum ai lam gaw, Karai Kasang a man e kaja ai akyu rai nga ai. Yang gaw, anhte mi sha tsun sai hpa, kalang marang anhte gaw prat hkrun lam hta yak hkak ai, jam jau ai lam nga wa shaloi, e, Karai Kasang ngai hte n rai sam sai, sep kawp n re. Ndai nan nan kaja ai akyu rai taw nga ai. Hpa baw majaw ta ngu shaloi, anhte na asak hkrun lam hpe ndai magam bungli, ndai mabyin, ndai masa lam hta Karai Kasang anhte hpe e shi gade ram mai kaja ai, shi gade ram dang di lu ai, Karai Kasang gaw gade ram anhte hpe lit la nga ai ngu ai chyeju sakse hpe nang ngai hkam la lu nga ai. Ndai nan nan anhte a matu kaja ai akyu re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta anhte yu shaloi, hpa baw mu lu ta? Yesu gaw shi mungkan ga kaw asak hkrung ai ahkying ten hta, shi gaw machyi makaw hkrum ai ni law du wa, yak hkak jam jau ni law du wa. Ndai ten hta shi hpa tsun ai ta? Ngai dang di lu ai ngu hpe nang kam ai, ndai sha re. Dai zawn jang, anhte na asak hkrun lam hta mung yak hkak ai, jam jau ai, kyin dut ai lam ni law law rai na re ai, Karai Kasang n mu ai n chye ai. Rai timung, ndai mabyin hta hpa baw hpe anhte hpe galaw ya ta ngu shaloi, anhte a asak hkrun lam hta, anhte a makam masham hpe Karai Kasang shangang ya nga ai. Karai Kasang shangang ya taw nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai nan nan hpa baw rai jang, kaja ai lam re, akyu byin ai lam re, akyu byin ai lam. Kalang marang anhte gaw yak hkak jam jau ai ngu hpe, abaw rai, dai hka ai ngu na anhte shadu n re ai. Ndai kata kaw nan Karai Kasang gaw anhte hpe mu ai namchyim hpe mu la shangun nga ai. Dai rai majaw gaw, ndai lam gaw nanhte hpe shaga la da ai lam, ndai lam gaw nanhte hpe shaga da ai lam rai nga ai. Anhte hpe shaga da ai lam nan re da. Kadai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gara hku tsawra ai nu a hpunau, Karai Kasang anhte hpe shaga la ai lam gaw, ndai lam a matu re da, ndai lam a matu re. Dai majaw Hkristu mung nanhte a matu mara, nni nkri hkrum mu ai hte, Yesu Hkristu mung anhte a matu mara hta shi hpa baw hkrum ai ta ngu, nni nkri hkrum ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta jan noi si hkam ai aten du hkra, hpa baw rai ta nga shaloi, Kawa Karai Kasang a ga hpe madat mara nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Madat mara ai. Kawa Karai Kasang shabyin ai kata hta shi hpa baw rai, madat mara taw nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu mung shi a asak hkrun lam hta yak hkak ai, jam jau ai lam law law, nni nkri law law hkrum ai. Ndai nan nan hpa baw rai taw da nga shaloi, akyu byin taw ai. Anhte a matu akyu byin taw. Dai majaw, Kawa Karai Kasang a myit ra ai lam hpe hkan nang ai shaloi, grai pyaw ai aten hkai sha gaw n re. Grai pyaw aten sha gaw n re. Yak hkak ai lam, kyen dut ai lam gaw nni nkri law law nga ai. Rai tim, ndai gaw hpa baw na matu da ngu shaloi, ndai nan nan anhte a akyu byin taw ai. Haleluya. Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Rai majaw, Yesu gaw ndai lam a matu anhte hpe grai shaga na. Yesu shi nan nan nni nkri hkrum wu ai hte, nanhte shi a hkang hta hkan nang lu myit ga. Anhte hpe tsun nga, nanhte ngu gaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni anhte hpe tsun nga, nanhte hta shi a hkang hkan nang lu myit ga. Shi a hkang, Yesu Hkristu a hkang hkan nang ai, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte hkawm ai. Yesu Hkristu shi gara hku hkawm lai wa ai. Ndai hkang hta anhte a baw ni da nga shaloi hkan nang ai re. Ndai hta hkan nang na matu re. Dai rai majaw gaw, Yesu mungkan ga gaw asak hkrung ai aten hta, Kawa Karai Kasang a ga hpe madat mara let, shi galaw ra ai magam bungli hpe shi galaw, madat mara let galaw hkawm sa ai. Yang dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpa baw ra ta? Karai Kasang a myit ra ai lam hta madat mara na anhte hkawm sa na, magam bungli galaw na matu, kaja ai magam bungli hpe galaw na. Dai majaw, dai kaja ai magam bungli galaw nga ninglen, anhte nni nkri hkrum ai, machyi sharang nga ai lam ndai yawng mahkra gaw, Karai Kasang a man hta akyu byin ai. Dai majaw, mungga hta yu shaloi, Karai Kasang a lam hta, mungga hta, makam masham hta, si du hkra sadi dung ai, ngu ai ndai hpe tsun. Dai gaw, si du hkra sadi dung ai ni a matu asak janmau Karai Kasang tawn da ai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau, anhte a asak hkrun lam, anhte nni nkri hkrum sha ai ngu law, anhte hta jam jau taw ai, ya jahkring na laman prat tup jam jau na ngu n re. Ya jahkring na laman mi hta anhte jam jau taw ai ngu gaw, anhte gade ram makam hta sadi dung na kun? Anhte made ram makam masham hta, Karai Kasang a mungga hta sadi dung nga ai kun? Tengman ai mungga hta anhte gade ram sadi dung nga ai kun ngu ai, anhte na asak hkrun lam hpe dinglik ai lam. Dai rai majaw gaw, mungga hta tsun ai, si du hkra sadi dung ai ni, hpa baw rai ta? Asak janmau lu na. Yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw Yesu a hkang hkan ai ni re. Anhte Yesu a hpang hkan ai. Dai rai majaw hta, Yesu gaw mungga hta hpa baw tsun ai ta nga ai, anhte a matu hta, anhte a matu hpa baw tawn da ya ta nga ai, ningli tawn da nu ai, kasi ningli tawn da, gara hku asak hkrung ra ai ngu hpe kasi ningli tawn da. Anhte a prat hta yak hkak jam jau lam law law nga chye ai. Rai timung, ndai kata hta, Karai Kasang a ga hta, mungga hta, Yesu hta hkawm sa asak hkrung yang, awng dang ai, lai di lu ai, lawt lu ai ngu hpe, Yesu Hkristu gaw anhte a matu ningli tawn da sai. Dai rai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta, nang ngai, gara aten, galoi aten, kaning re ahkying kaw ma rai yang rai u ga, anhte a asak hkrun lam hta ningli kaja tawn da ya sai, Yesu a kasi ningli hpe anhte yu nna hkan nang ga. Dai asak hkrun lam hta hkawm sa taw ai nan nan, hpa baw rai ta, akyu re ai, akyu re. Dai majaw, anhte na prat hta kaja ai amu galaw nga ninglen, yak hkak ai, jam jau ai, kyin dut ai lam law law nga na re ai, machyi hkrum ai lam law law nga na re. Rai timung, anhte hpe Karai Kasang a mungga hta ga sadi jaw da ai gaw, ndai nan nan akyu re ai, ndai nan nan akyu re. Prat tup dai hku rai na re ngu hpe tsun ai n re. Ndai ladaw jahkring mi na laman hta anhte byin ai lam mahkra gaw, ndai nan nan anhte a matu akyu re ai, ngu na mungga hta ngu. Dai majaw nang gara hku kam ai? Karai Kasang a mungga hpe nang kaja wa, chyeju hku na nang hkam la kamsham ai rai yang, ndai mungga chyeju gaw na a matu rai sai. Dai rai majaw gaw, anhte na prat hta kaning re ahkying aten hta rai timung, Yesu kasi ningli tawn da ya sai hpe myit dum ga. Anhte a matu shi tsinyam tsindam law law hkam ai. Anhte a matu shi ru yak jam jau machyi makaw law law hpe shi hkam ai. Anhte a matu si hkam ai ngu ai tsinyam hpe shi hkam ra ai. Anhte a matu Kawa Karai Kasang a shing myi man kayin kau ai ngu ai tsinyam hpe shi hkam ra. Ndai lam mahkra gaw, hpa baw na matu ta, anhte a asak hkrung na akyu byin na matu. Dai rai majaw mungga hta tsun ai hta, kaja ai amu galaw ninglen anhte hta hkrum hkra ai nni nkri lam yawng mahkra gaw, Karai Kasang a man e, mungga hta tsun ai, Karai Kasang a man e akyu rai nga ai. Dai ni anhte gaw shinggyim masha a man na akyu ram sha anhte myit ai. Rai timung, kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrung lam hta, nang kadai a man hta akyu byin taw nga ai, ngu ai gaw ahkyak. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte yawng mahkra hte Karai Kasang a man hta akyu byin ai, Karai Kasang a man hta akyu rawng ai ngu ai Hkristan asak hkrung lam hta anhte rau sha makam masham hta n-gun dat let hkawm sa ga ngu na, mungga hte yawng mahkra hpe n-gun jaw ai. Ahkying aten jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta, dai Madu Karai Kasang kaw na shaman ai hte chyeju gaw, tutnawng e grin nga u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman u ga law, bai chyeju kaba sai.